Pamiarsa, Desa Adat Kuta sampun ngajuang rencana pengelolaan Pantai Kuta miwah Pasar Seni Kuta majeng Pemkab Badung. Sedurung nglaksanayang perjanjian kerjasama PKS sareng pemerintah, tim penataan dan pengelolaan Desa Adat Kuta sampun ngrumusang teknis sistem rekrutmen pengelola Pantai Kuta miwah Pasar Seni Kuta. Bendesa Desa Adat Kuta Wayan Wasista maosang, bligbagan indik teknis rekrutmen kepengurusan pengelola pantai miwah Pasar Seni Kuta sampun kalaksanayang. Anutin putusan paruman sampun uncuk pengelola sementara Pantai Kuta. Rekrutmen punika kaulengang ring posisi struktur pendukung saking kawentenan manajer sementara. Yening asisten manajer sampun sayaga antuk ngentosang manajer sementara, majanten pacang kaputusang dados manajer pengelola ring galah pungkuran. Perekrutan inucap selanturnyane kamargiang olih manajer sementara, para pakar miwah tim desa adat. Manajer sementara puniki pacang wantu nyiagayang manajer pengelola pantai ring galah pungkuran. Rekrutmen puniki anggen nyiagayang perjanjian kerjasama pengelolaan pantai saking Pemkab Badung. Yening sampun tinas tur komposisi sampun jangkep, wau pengelolaan pacang nabdabin manajemen tur pertanggungjawaban majeng desa adat. Ngenenin manajer pasar seni, indike inucap pacang kasiagayang nglintangin pamargi paruman. Rauh mangkin, rekrutmen antuk nglaksanayang struktur kepengurusan sane kaguyub olih manajer santukan SK hibah pasar seni kauningin sampun kalingga tanganin olih Bupati Badung wantah nyantosang seremonial penyerahan. Parwata, Bali Post, nguningayang.